إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فاعلموا أيها الناس إن أحسن الكلام كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Kutamandira konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene watisonkhanitsa malo ano aliyense payekha kumuchotsa kumene amakhala ndi kumufikitsa pano ndi mphamvu zimene iyeyo Allah adampatsa, komanso ndi nthawi imene Allah subhanahu wa ta'ala adamukhazikitsira. Ndipo Allah amene tikumutamanda apa ndi amene amampatsa kumvetsetsa aliyense amene iyeyu wamukonda. Nkutheka ena akachoka pano zimene zakambidwa apa sazimvetsetsa ngakhale ndi dontho lomwe, ndipo ena mwa iwo amvetsetsa pang'ono, ndipo ena mwa iwo amvetsetsa kumvetsetsa kwenikweni ndi kukagwiritsira ntchito zimene iwowa azitenga kuchokera pano. Allah amene tikumutamanda apa ndi amene adatilenga ifeyo ndipo amatipatsa zosowekera za umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, koma sadatisiye pa dziko lapansi pano mwachibwana kuti anthu tidzingoyendayenda ndi kumangoseweretsa nthawi ndi kumanyozera zilamulo zake, koma pali tsiku limene ifeyo tidzabwerere kwa iyeyo, chifukwa Allah Rabbul Izzati wal Jalal sadatilenge muhmalan, sadamulenge munthu mwachibwana, la yu'maru wala yunha fi hadhihi dunya. Iyeyo ndikukhala wosalamulidwa kapenanso wosaletsedwa zina zake mu moyo uno wa dziko lapansi, komanso sadamusiye munthu muhmalan mwachibwana pamene iyeyu wamwalira ndikupezeka kuti osadzaukitsidwa pa tsiku la chiweruzo. Bal, koma aliyense mwa ife ndi wolamulidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala, ma'murun manhiyun, ndipo adzadzutsidwanso kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu moyo umene uli mkubwerawo. Choncho aliyense akuyenera kugwira ntchito mmene yeye angagwirire, ntchito zimene yeyo amazikondazo, koma adziwe kuti Allah subhanahu wa ta'ala
ndi amene adzawerengetsere ntchito zonsezo ndipo adzakamukhazika munthuyu ku malo ake woyenerera malingana ndi ntchito zake. Pambuyo pakumutamanda Allah subhanahu wa ta'ala, madalitso komanso mtendere zipite kwa omaliza mwa atumiki amene ballagha risala, anatambasula momveka bwino uthenga wochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ata'ahu dakhala aljanna, amene angamvere iyeyu muzimene adaphunzitsa akalowa ku janna. Waman asahu dakhala an-nar, ndipo amene angamunyozere mtumiki ameneyu akalowa ku moto. Wa nasaha al-umma, ndipo mtumiki ameneyu adaulangiza umma. Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin, ndipo ife pa zimenezi ndife mboni ndithu. Timawerenga maahadithi, timamva maahadithi. Zonsezi ndicho linga choti pa tsiku la chiweruzo tisadzayankhule kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti ine pa izi sindimazidziwa. Allah rabbul izzati wal jalal awachitirenso zabwino ndi kuwapatsa mtendere wochuluka akubanja kwa mtumiki ameneyu amene adagwira ntchito yomulimbikitsa osati kumufowoketsa, ngati mmene ena alili ndi manja awo lero lino, amene m'malo mowakokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala amawabwezeretsa mbuyo kuti asachite za Allah rabbul izzati wal jalal. Komanso Allah wachitire zabwino maswahaba amene sadaone za maudindo awo, sadaone za maonekedwe awo, sadaone za chuma chimene adali nacho, komanso sadayang'ane za umphawi wawo, koma adaulandira uthenga umene mtumiki wa Allah alayhi salatu wassalam ankawayitanira. Pambuyo pake Allah awapatsenso zabwino matabi'ina komanso mataba'a tabi'in ndi a'immati, atsogoleri amene adayitanira kwa Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo pa mibado imeneyi, ndi asilamunso amene adagwiritsa chiphunzitso chimenechi, komanso awapatse zabwino onse amene mu nthawi ino akugwiritsa chikhulupiriro chimenechi pamodzi ndi ife tomwe. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala asadzatitenge pokhapokha ifeyo tili anthu ogwiritsa mu at-tauhidi komanso mu sunna ya mtumiki wa Allah alayhi salatu wassalam. Abale anga, mu chipembedzo cha Allah zoyankhula ndiye zayankhulidwa, komanso zoyankhulazo zimayankhulidwa. Zonsezi ndi uthenga wobwera kwa ife mmene adafotokozera mashaikhi mbuyo muja, adakambapo mmenemo za aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kuti pa tsiku la chiweruzo anthu amene adzakakhale kuti akukalowa ku moto, iwowa adzafunsidwa funso: alam ya'tikum nadhir, kodi sadakufikireni inuyo mchenjezi? Mchenjezi ameneyu minar rusul, ndi wochokera mwa atumiki, komanso wal anbiya, ndi aneneri, wassalihin min ibadillah, komanso anthu olungama mugulu la akapolo a Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho aliyense mmene tatenera muja, i'malu ala makanatikum, inuyo gwirani ntchito pamalo amene inuyo mwayimawo. Ngati mwagwiritsa kupanga za Allah subhanahu wa ta'ala, inu gwiritsani zimenezo. Ndipo inuyo ngati mwagwiritsa kupanga za dunia, basinso gwiritsani zimenezo. Wantadhiru, ndipo muzidikirira
tsiku limene mudzabwerere kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna muntadhirun, ndipo ifenso tili mmenemo kudikirira. Tikamakamba nkhani yokhudza at-tauhid, kapena kuti umodzi wa Allah subhanahu wa ta'ala mu nkhani yokhudza ibada, chifukwa at-tauhidu huwa ifradu llahi bil ibada, kumeneko ndiko kumpatula Allah subhanahu wa ta'ala mu ntchito zonse zimene timayenera kumuchitira iyeyo. Inda dhikri mas'alati at-tauhid, mu nthawi imene nkhani imene ya at-tauhidi ikutchulidwa, yadhunnu kathirun min almuslimin, ambiri mu gulu la Asilamu amaganiza kunena kuti anna at-tauhida laisa muhimma, nkhani ya tauhidi si nkhani yofunikira kwambiri. Pamene ife tikuswali timaona ngati takwanira kukhala Asilamu, komanso pamene inu ndine tikuvala mikanjo chonchi, nkumasunga ndevu, ndikumavala zikofia, ndikumavala hijabu, niqabu, timadzigogoda pa mtima kumayankhula kunena kuti nahnul mu'minun, ifeyo ndife anthu okhulupirira. Koma Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula tikabwera mu sura Al-Hujurat, qalatil a'rabu, amayankhula mu nthawi imeneyo pamene Qur'ani imavumbulutsidwa. Allah akunena kuti akumayankhula al-a'rabu kunena kuti amanna, ifeyo takhulupirira. Al-a'rabu apa ndi anthu amene amakhala ku midzi, amene samakhala mtauni, amene amakhala ku midzi kwa Madina, yani kunja kwa Madina, amatchedwa kuti al-a'rab. Ndiye iwo amayankhula pambuyo poti abwera kwa mtumiki wa Allah alayhi salatu wassalam, apanga shahada, ndiye akabwerera kwawo amayankhula kunena kuti amanna, ifeyo takhulupirira. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akumuuza mtumiki kuti qul, nena, inuyotu lam tu'minu, simunakhulupirire iyayi, walakin qulu, koma mudziyankhula kuti aslamna, tangogonjera chabe. Walakin yadkhulul imanu fi qulubikum, chifukwa tu imani sidalowe mmitima mwanu. Pa aya imene Allah subhanahu wa ta'ala wasonkhanitsa zinthu ziwiri, al-islamu wal-iman, pofuna kusiyanitsa. Koma pamene liwu la al-islam likabwera palokha mu aya, limakhala kuti lanyamula al-islamu wal-iman. Chimodzimodzinso liwu la al-iman likabwera pa aya palokha, limakhala kuti lanyamula al-islam wal-iman. Ndiye islam mu aya imeneyi, ma mufassirin, anthu amene akudziwa bwino tafsiri, amene akudziwa bwino kuchitira ndemanga buku la Allah subhanahu wa ta'ala, poyang'ana aya ndi aya, aya ndi hadithi, aya ndi zokamba za masahaba, komanso aya pa chiyankhulo ndi zina zotero zimene zimabwera pambuyo pake, akutifotokozera kuti pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala amayankhula kuti ma Aarabu amanena zoti iwowa ndokhulupirira chifukwa choti amagwira ntchito zabwino, amaswali, amavala hijab, amavala mikanjo, kaya amasunga ndevu, ndikumasala mwezi wa Ramadhani, ndikumapereka sadaka. Koma chimene chidalipo mmitima mwawomo chokhudza chikhulupiriro chogwirizana ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala amafuna munalibemo. Pachifukwa icho Allah akumuuza mtumiki kuti inuyo simunakhulupirire, mudziyankhula kunena kuti tangogonjera, yani tikuchita ntchito zabwino, walakin, koma lam yadkhulil iman fi qulubikum, chikhulupiriro chenicheni chimene chimampangitsa munthu kukhala msilamu mitima mwanumo sikinafike.
Kodi tikamati chikhulupiriro chimene chamanga chisilamu ndi chiti? Tikabwera muzosonkhanitsa zimene adazisonkhanitsa maulama, akunena kuti munthu iyeyu akhale wokhulupirira, munthu amene angadzigogode pa mtima ndikumanena kunena kuti ineyo ndine mu'min, munthu ameneyo akhale kuti wakwaniritsa zinthu zokwanira 7 zimene zimatchedwa kuti ashurutu as-sab'a, makondishoni okwanira 7 fi mas'alati tawhid, pa nkhani yokhudza at-tawhid. Mukuyankhula kwina, shurutu la ilaha illa Allah, zimene zimayeneka kuti zikwaniritsidwe inuyo ndi ineyo tikamanena kuti ndife asilamu, zimene zimachikwaniritsa chisilamu chathu, zilipo zinthu zokwanira 7. Ndipo fa innahu lam yantafi qailuha, sizingamuthandize woyankhula zinthu 7 zimenezi kumangoziyankhula chabe, binnutuqi illa haythu yastakmiluha, kupatula kuti iye azigwiritse zonsezi. Sizingampindulire iyeyo binnutuqi, pamene akungoyankhula pakamwa chabe basi, koma mpakana zimenezi zionekerenso mu ntchito zake. Ndifaka Allah akuwatsutsa ma Arab, kuwatsutsa kuti mukungoyankhula kuti inuyo ndine wokhulupirira, koma musamanene kuti mwakhulupirira iyayi. Inuyo mukungogwira ntchito zabwino, chifukwa chikhulupirirocho sichidalowebe m'mitima mwanu. Ndiye choyamba maulama akutanthauza pa nkhani imeneyi kunena kuti chikhulupiriro chimene Allah subhanahu wa ta'ala akuchinena apa kuti chikwanire, al-awwal, chinthu choyamba, al-ilmu bima'naha, munthu adziwe tanthauzo la chikhulupiriro, adziwe tanthauzo la ashahada. Iweyo kamati ndiwe msilamu, kodi chisilamu ndi chiyani? Tanthauzo la chisilamu ndi chiyani? Ndizomvetsa chisoni lero lino munthu akutha kudziwa tanthauzo la zinthu zina zomwe akazidziwa iyeyo sapindula china chilichonse kupatulapo phindu lake lithera pa duniya pano, koma sakutha kudziwa tanthauzo la chimene chingampindulitse pano pa duniya komanso ku akhira. Ndiye choyambirira munthu adziwe tanthauzo la al-Islam. Tikamati al-Islamu huwa al-istislamu lillahi bitawhid, kumeneko ndiko kugonjera mwa Allah kudutsira mu tawhidi, wal inqiyadu lahu bitta'a, komanso kutsatira modzipereka mu zimene iyeyo Allah watilamula, wal bara'atu minashirki wa ahlihi, komanso kudzitalikitsa kushiriki ndi anthu ake. Pamenepa titati tiimepo, pokhapa tiona kuti ambiri mugulu anthu sitingawatche kuti ndi asilamu, chifukwa zimafotokozedwa apa kuti ena mwa iwo ndi anthu amene akumathamangira mwazibusa. Chimene chikumpangitsa munthu kuti apite kwa abusa ndi chikayiko chake chimene chili mu mtima pa chisilamu. Chifukwa inu ndine tikudziwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala akampatsa munthu vuto, fala kashifa lahu illa hu, palibe amene angamuchotsere vuto limeneli kupatulapo iyeyo basi. Ndiye zitheka bwanji munthu amene akukhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala kumusiya Allahyo ndi kukathamangira kwa munthu wina amene Allah wamutcha kuti iyeyo ndi kafir, kumeneko ndikukapemphako akuti thandizo. Chimenecho ndi chisonyezo chakukayikira kwake iyeyu kwa zimene akukhulupirira. Komanso ndi zodabwitsa kuti msilamu amene akudzitcha kuti ndi wokhulupirira ndi kumakaponda pa khomo la asing'anga.
mudzi munotu muli asing'anga achikazi komanso achimuna, koma asing'anga amenewa akupezeka m'mudzi muno chifukwa m'mudzi muno muli anthu amene amabwera kwa iwo. Chifukwa akanakhala kuti asing'anga amenewa samalandira alendo kuchokera mwa ife amene tili m'mudzi muno, ndiye kuti m'mudzi muno akanasamukamo. Koma chimene chikuwalimbitsa mtima kuti azikhalabe m'mudzi muno ndi chifukwa chonena kuti ena mwa ifeyo ndi akabwerebwere kwa amenewo. Ndiye tikhala bwanji Asilamu? Kusonyeza kuti tanthauzo la Chisilamu mpaka na lero lino anthu ambiri sitikulidziwa. Komanso ndi zomvetsa chisoni kuti wina wake ndithu akudzitcha kuti ndi Msilamu koma akumalemba ufiti ndi kumawapatsa anthu mu dzina la matalasimu. Famenezi shehe yayi mene analemekezerera shehe athu kunena kuti anthu akumapita kwa shehe ndi kumakatengako matalasimu, anangolemekeza chabe. Koma mu chilungamo chake anthu akumapita kwa mfiti wovala chikofiya ndi kumakatenga kumene koko ufiti, kusonyeza kuti ndi munthu amene sakudziwa maana al-Islam, tanthauzo la Chisilamu. Komanso okatengayo tanthauzo la Chisilamunso sakulidziwa, chifukwa Chisilamu ndi ufiti ndi zinthu ziwiri zosiyana. Wa min nawaqidil Islam, kuchokera mu zimene zimaononga Chisilamu, as-sihru, as-sarfu wal atfu. Kuchokera mu zimene zimaononga Chisilamu ndiye ndi kuchita ufiti. Ufiti wake ndi umene kuchota kuti as-sarfu, umene umampangitsa munthu kuchikonda chinthu china chake mosadziwika bwino, umene amayi akumakautenga. Komanso ufiti umene umampangitsa mwamuna kudana ndi chinthu kapena munthu kudana ndi chinthu mosadziwika bwino, umene akazinso akumakautani, akumakautenga, akuti kufuna kusamala banja. Nkhani yake akuti wo agonjera mwa Allah wake amene waloleza mitala uja, ndi akukatenganso mankhwala kuti ampeperetse mwamuna yemwe akuchita zimene Allah waloleza. Ndikumavala hijabu, akuti ndikumati mayadini, ndikumabweranso malo ngati ano akuti abwera kudawa. Ndipo man radiya bihi, aliyense amene angasangalale ndi ufitiwo, chifukwa alipo ena samapita kwa ufitiwo iyayi, koma amawalozera ena kuti apite kumeneko. Inuyo musika muno simungangobwera iyayi, mukuyenera kuti mukonzeke. Kukonzeka kumeneko akutanthauzanji? Kuloweza Qur'ani, kapena kuswali kwambiri, kapena kupanga maduwa atali. Kukonzeka kumeneko ndi kupita malo anthu amene tawatchulawa kuti akatengeko kufuru. Ndiye zonsezi zikuchitika ndithu mpakana m'mudzi muno pepani ndidawamva anyamata ena akakukambirana kunena kuti amwene ndalama zanu muzizisunga malo awiri basi. Muzizisunga ku Airtel Money kapena mpamba kapena ku banki kapena muzizika mu Qur'ani. Muzizika mkati mwa Qur'ani. Qur'ani ikutetezerani kuchitaka. Lero lino Qur'ani yasanduka yotetezera ndalama zathu. Malo moti Qur'ani ija ikhale yotiwongola mitima yathu kukusochera kwathuku, taitenga Qur'ani kuti ndiyosamalira ndalama zathu. Anthu ambiri tanthauzo la Chisilamu sakulidziwa. Ndiye choyamba kuti inu ndineyo tisakhale mugulu amene Allah akuwatsutsa, tidziwe tanthauzo la ilaha illa Allah, almuradi minha nafyan wa ithbatan. Ndipo zimene zikubwera mkati mwa tanthauzo la Chisilamu ndi kuvomereza komanso kutsutsa. Tikuvomereza kuti ife ngati tili Asilamu tidzampembedza Allah subhanahu wa ta'ala mosamuchitira shiriki, mukhlisan lahu din, momuyeretsera yeyo chipembedzo chake kunyasi zina zilizonse za shiriki. Komanso ifeyo tidzadzitalikitsa kushirikiyo, yani nafyan. An-nafyu ndiye kuti kukana
kuti iweyo sudzapanga shiriki, sudzapembedza wina aliyense posakhala Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ithbat ndekuti ukutsindika kuti ineyo ntchito zanga ndi za Allah basi. Kuchoka pamenepo munthu adziwenso chinthu chachiwiri, al-yaqin. Pamene ali msilamu asamakhalenso ndi chikayiko mu mtima mwake. Allah akunena kuti ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Akuganiza anthu kuti angosiyidwa basi ifa yankhula kuti akhulupirira ndiye sawayesa Allah. Wallahi walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Allah akutsindika kuti ndidzakuyesani inuyo chokera mu zinthu ngati izi. Mantha, mudzakhala ni mantha, muzidzaopa inuyo zitaka, muzidzaopa zakutsogolo, umphawi, kuopa kuti banja lanu litha, ntchito yanu ikutherani, bizinesi yanu mwina iduka. Mudzalima nkumakhala ni mantha kuti zolima zanuzo mwina anthu akuberani ndi zina zotero. Koma Allah akunena kuti wabashiri sabirin. Nkhani yabwino ili kwawo amene ali opirira, amene amvetsetsa, amene sali ndi ashaki, sali ndi chikayiko pa chikhulupiriro chawo. Ndiye msilamu amene amapita kwa sing'anga, msilamu amene amapita kwa abusa, kaya ndi kwa mfiti wa matalasimu ndi kwa ena onsewo, silamu amene yoyo ndi wochikayikira chisilamu chake. Ndiye kuti sali ndi al-yaqin. Pambuyo poti wadziwa tanthauzo la chisilamu, akhale ndi al-yaqin. Wa thalithu al-qabul. Chinthu chachitatu akuyenera kuti avomere. Ngati mmene inu ndi ineyo timavomerera ena ake akatiitana. Pamene ena ake atiitana zokhudza pa dziko lapansi, amfumu, kandi anduna, kandi AMP, ngakhalenso kansala kumene, akatiitana amene aja ku msonkhano, timakonzeka, timasamba bwinobwino ndi kukafika kumene kuchako nthawi yabwino, zinthu za pa dunia. Koma Allah subhanahu wa ta'ala watiitana ku chisilamuku kuti kuli malamulo amene tikuyeneka kuti tiwatsate, musiye izi, muchite izi. Koma ambiri zimene zisakuzivomera iyayi. Allah Rabbul Izzati wal Jalal amarana 5 salawati. Watilamula Allah subhanahu wa ta'ala kuswali kasanu pa tsiku. Koma ena swala yawo ndi asiri ija basi, ife tabwera kudawa. Wallahi titati aliyense akhale wachilungamo kwa Allah panopa adzilumbira kuti fajiri waswali, tilemba anthu ochepa pano.